sareng sami semangat niki menyaksikan drama gong Duta Kota Denpasar. Tepuk tangan dulu. Ini mangkin ada nih tiang dini di Karang Kepatihan. Dadi nak bajang sepakewa. Apa buin tiang dini dadi contoh kén bajang-bajang. Makané minimal tiang mapedikir, mamanikir, makrimat, bilang minggu wajib nika. Kéné punya nak bajang, nah, nak mangong tiang kéné. Kéné kan potong tiang lo. Ingat. Né jani ngelah tiang aji kéto. Ih, jadi patih, patih jago apa padané? Sing taén ngramang pianak, jeg taén ngitungang panjak dogén. Kali jani ya takoné ke panaké, "Bang Ajeng ning, Bang Ajeng ning." Sing taén. Itah, itah ngitungang panjak. Beda nak. Di subané aji, aji tiang lunas. Pasti begini. Apa kéné? Oh, basang itu deh. Mbokné gombrang. Kumisné jempé. Kéto suba ajin yangé. Suba telah. Wan mula jelék nanangé di pisaga. Apa sekitar pianaké sida bapa ngisip. Dong kéné. Ngangin jelék kelam, ngaung jelék kelam. Apa kuang do ini ayu, oi? Aji, nak kija sujatiné aji lan tuni, dah ngudiang aji marang anak, nak kija. Oh, betul. Yén sing keinget-inget pianak, kita melikas. Nah, likas, jam likas. Nu medis ini. Unduk pedalan anak ngadewa takon kéto. Aji dadi pangapih ini. Sinah liu pagaén aji deh. Kan saja ya aji kala jani mara di ngenah. Sing inget yang lah pianak, kéné ja kacang ya aji. Ayo. Nang suud monto ngambul, lho. Nang belagakan monto. Saja ni aji ke. Koné kami bajang tiang aji. Sing magenah aji ngayah tiang calon rabi. Yén alih buka carikan betulah kak tanah tiang. Duh, duh. Yén unduk ngalih calon rabi kéto. Kuda I Déwa nagih. Besik ke tiang sing mang. Tuh malah Besik 30, cakep cari korban. Udah nake, sida ngelonyo ampat, kén aji. Apa sing sida aji nake, kena dewa. Iya, begitu, Cén. Cén calon rabin tiangé. Eh. Né jani aji. Ngorang kén mungkut i déwané. Maka cutet i déwa dadi rabi dini di Martapura. Dadi rabi, kan? Dadi rabi. Dadi para ratu nang dini di Martapura. Jadi pokokné tiang ngalih rabi pang bagus. Ya, bagus. Pang mawibawa. Pang sugih. Né sugih. Pang sing bunguté cara garuda. Ya, kita aja ngajak dia kalau rabi kan gitu. Yén unduk garuda, wah. Iya, tongos garuda. Beli di Bugis, gitu. Tapi Bugis. Udah Bugis. Eh, jangan, jangan Bugis. Bang, kolong belakang. Sing, sing. Tanpa sangkan, sepengenal Bang Botokor Déwa. Dong dini Paman Agung ngungkulan. Uling tuni alih gelah Paman. Di kafé di luar bukan sing ada. Wau kénten dados. Terus tu bos kénten. Ajang raja tadi. Iya. Aji, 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 aji. Nang ujang aji ke kafe. Ayo. Yén kéto semu mastem kéto aji ka kafe, mapan aji ngaba linggih Ida Déwa Agung, wenang aji noresin, kénkén pejalané, kénkén pinadané. Tekan kéto. Oh. Nggih, coba, Pak. Aji ngundang kisi-kisi. Ya, ketara. Paman kisi-kisi kan tinggal saya keras-keras. Kamu kuping ya, yuk. Ye. Cai yang ngiring ini dong aku. Iki sing orang ke kafe. Mentu sareng jadi. Aku hanya video ke kafe itu raosan. Arah. Apa napi malih bir? Belum kebayar, ada tiang ya. Enggak. Sing jeg kéto. Ya. Sing jeg kéto. Paman. Sing jeg kéto. Ayo lalu banget lah. Dulu, dulu. Kenapa yang dia kok pacar? Ada yang paruman di puri. Gelah sing bareng, gelah sing tu. Ina paman di bareng itu. Apa isen pebareng ni? Dah, dong paman jadi. Mantul bareng gelah. Indik daging peparu menyakit ora. Ayo. Waduh. Peparu maniku deh pemutus Ida, Ida Déwa Agung Lingsir. Ajin nyoba di Déwa. Nah. Ida Ratu Agung jaga ngadeg Ratu Lingsir ing. Yes. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja. Dadi raja tu. Ah, yang dadi raja gelah. Dadi raja. Déwa, dadi kecamatan, kabupaten. Ini tadi besar di kecamatan, dadi camat. Oh, oh, kelurahan. Iya, dadi lurah. Lurah. Nggih. Eh, sing, sing. Nggih. Yén Déwa Agung dadi raja, ci jak tua jadi pelunjur sik. Hah? Dadi jaran sik. Hah? Jadi muncul jaran, ingin maksudnya. Macatur ada itu. Dadi raja, dadi pelunjur, dadi jaran. Sing itu jenengé Déwa Wenang. Nah, menang, menang. Jodoh itu cerminan diri. Tadi gitu. Atau budohnya. Jawab. Hei. Hei. Kucing awak-awak. Oh, dia mesti pasti. Pas depan payun lah, Paman. Agung. Kengken. Déwa Agung ngenten kadi linggih. Ada, kata Agung Lingga. Nah, mula iya. Mula bener ning ngidih aduh ajin. Dadi raja. Raja. Dadi raja. Dadi raja. Kémaon puniki, Déwagung. Kéngkén? Sang nata kawenang kadampingan rodan pati. Sampun madué minakadi dan pati palupa. Cara munyin. Dan pati. Artiné tunangan. Rabi. Rabi, rabi. Bah, paman patuh cara kak Dot Puri, eh. Tapi lu Dot Puri. Patuh saja, paman. Wes kuat, matur di bekak aja, eh. Di bekak pisagan titiang, eh. Ayo, Ratu Agung, kula sampun yusa, eh. Wah, asal kak gelis nang manten titiang. Weh. Men badé ning lah. Men kak kudu umur kak 80, men bedan kak kabeh. Dados kadi sapunika matur ring Sang Prabu. Eh, malu. Sing, sing, eh. Aduh, mungkin si alon. Amun kang kayun tu, niki, wénten tiang madué tu. Olah. Olah. Teman-teman cana. Wih. Wih, aduh, teman-teman cana. Teman-teman cana. Apa lo? Kucing yang rumah ada. Silakan nasi goreng. Ah, mencari lagi yang kedua. Nah, ini barang-barang sayang, ini kan, ini. Pakai sekali. Oh, jelas. Oh, pakai sekali. Normal, normal. Awalnya putih. Putih, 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 paling putih. Ayo, lu, ayo. Ayo, nya, lah, sudah kenyang, lah. Meri, wasane. Wes, mau Meri, ini, ayo. Ayo, bébék cuma Meri, ya. Meri dong, dah. Gua barang sedudung saja, lu. Hei. Ya. Hei. Eh. Nang melangi mancing mel bungut kayak ini. Betul uning dia, Bang. Ida Dwagung Sang Nata dini di jagat Mertapura. Dong nu keto-keto atur cing. Wang anu dini mandan pépét-pépét bobot tadi. Yo, yo, banyak mantan ya. Ngawang, ngawang, cing. Paman. Iya. Mirip paman ngelah isolasi. Eh, tapi isolasi. Isolasi apa katanya? Waduh, solusi. Ini kalau raja, waduh. Dwagung. Kekek. Mananing sepisan bakti titiang ring Palungguh Cokor iki. Kekek, kekek. Iki pianak titiang. Jaga aturin titiang ring Palungguh Cokor. Nampa ini minakadi Ratu Dwagung ngriki. Apa ora undang malah? Wéh, Paman Agung. Semuda paman nanya panak, paman malah jadi gelah. Mara gelah kok dadi raja gitu. Duh, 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 duh. Mangkin, mangkin dumun. Indayang kayun-kayun nggih. Nggih. Yang jadi dumun, malih ben, ben kuat, ben. Lon, lon. Paman. Cukup kene jani. Gelah di ping aja. Iya. Kene nyaut. Kan, ya. Dados kades sapunika, Pak. Sekarang di ping. Napi bener, Bang? Jijik, tapi pengen. Iya. Hei. Yén suba kéto lantas kéngkén Déwa. Ya bani. Dadi rabi, ini, ini. Lan nyekot, Bang. Aji, agak Bugis nih, Ji. Lah, dia nyatuan Bugis menang kali. Tukat nih, Déwa dadi rabi. Tukat, eh. Lagi jam-jam mata. Kresek wénten, Gusti, kresek aké. Apa? Dong, bener Bugis soalnya. Bugis di Jepang kecaplok. Dan sadia sapunika. Oke. Mangkin mangda sida. Iya, Omi Dabda. Sida ring tempat. Terus, Didi titiang, aturin titiang minakadi. Ah, iya, pula gitu, Paman. Tahu kan, Paman, sekarang kematian, Paman. Daripada sampai titiang coba bangun. Ini, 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 ini. nyuun namuan nih. Nyoh, jang kujang-kujang, Ji. Nah, Ji. Jang jalan, jalan, Ji. Jangan terus, Ji. Apa? Kita berdua. Wah. Sit, Sit. Nggih, titiang. Adi kan sing pegat. Oh, gitu. Kan perintah. Uling tuni boleh terang. Jelas pengeluaran terus. Aduh. Makin kan ngiring. Itu aku. Oke, Tang. Ingat saya ada di yang siap, Bos. Si bos. Misi itu. Misi bos. Iya, misi bos. Si bos. Bos. Gimana sih? Si bos harus. Candung, Bos. Iya, harus. Ayo, banyak orang bos. Gitu. Bagus. Oke, Gen. Oke. Ah, jani, jani tuh. Pesen aja mana? Ngomong, ini siap, Bos. Si bos. Si. Eh, guling sih. Ngomong itu. Ya, Bos, kali ini kan jangan mau apa itu, Bos. Ah. Bos. Eh. Bos. Dia kan akeh masih bagian. Adi Ayu. Dan jeneng orang adi bos. Lagi pes kadi rasa jiwa permanan diri lah diri dewa. Anu lesu anyang-anyang. Biar malu lesu anyang-anyang adine. Beli lakar anyang-anyang. Adi Ayu, kemudian mau Beli Agung, Adi Agung, Beli Agung itu jadi naik. Beli Agung, kenten dia. Nah, pas itu, Adi Ayu. Kenten Beli Agung. Ajum nek tiang mangkin Beli Agung, men seken kenah Beli Agung. Eh, Beli Agung. Nah, kan grogi. Iya. Ah, iraga ajak dua grogi. Jajah sirup di sisi. Aja. Adi Ayu, mekas kene dewa jani. Ajum tiang dia. Ajum, adi kan magending? Nggih. Ada gending beli ya? Gending lagi. Sing ngidang sirup, ulian gladi. Aduh. Kan gladi ini sampai jam 2 semalam dikit. Weh, kene tuh jaga dewa, kengken ben. Adi kan pepayas. Nggih, payasan jam Mang demen sae tiang jak Beli Agung, masa kene merenges goban tiang Beli Agung. Oh, kan nyanda ingin beli, adi kan pepayas. Nggih, apalagi jadi kalau dados batu. Bisa aja Adi Ayu. Saya aja Adi. Nggih, Beli Agung. Ayu, ayu, deno di gedong emas jendela kaca. Putih, putih, putih gading, ayu muda, muda menanti. Saung, saung, sangkot, adi ayu di atas dalam loteng. Adi kedewan titiang meriki atu megawe. Adi Ayu. To mara ya peningal adiné. Nggih, langsung. Sengké ulang pok ya. Biasané nak ngene kan latihan. Ayo. Tinggal kan kalangné. Nah, ini mau bang kalang, pada si bang kalang to. Adi Ayu. Terima kasih ini Déwa jadi. Main paan beli. Eh, tuli kan itu bapak. Sing, pas itu, pas pak itu. Penonton tuli sing nepuk. Ah, Adi Ayu. Ya, ya. Apa buin raga ajak dua dini? Dong isi. Ah, magending kéné, magending kéto. Adi nu bajang. Beli nu truna. Apa men bikin atos? Nggih, nggih. Adang luungé dadi jak dua. Suba man restu ajak aji nadi Paman Patih Agung. Pamekasan jak dua jadi dini yo. Ah, yang nilai lagi. Mumpung dingin ya. Apa dingin? Hujan, datang hujan dia buang. Ah, hujanné ada ini kebus tuh. Nasi kéké lagi. Ini hujan ngejar. Hah? Ya, ya, di sisi. Tuh, makanya ambil ya. Ya, pakai kan yang senang buangnya. Banyak buat. Sing, sing gitu, Adi. Ah, balik ya. Yén, yén, Adi. Yén beli pesu terus harus gedé, cara ratu gedé. Ah, masih jelas. Tapi angkat kéné. Angkat kéné pesu. Daripada kéné. Paman, keponakanku ya. Aja, Adi Ayu. Main Pak Andi udah adi joh-joh. Nyah, ya, Mas. Adi joh. Kurang yang mau balik. Adi Ayu, udah adi joh. Beli suba pampat, mau vaksin. Sinovac. Astra. Astra. Oke, itu Honda. Ayo, Honda lén tuh. Eh, si Duri spesial. Tapi ini kan rabies. Mau rabies. Tapi ini kok ya, Bang? Gusti Ayu Sugih, Raden Jaya Prakosa. Adi Ayu, Adi ngelinus anu lagi. Ya, Bang, tapi ini kok ya, Bang, ya, ya, Bang. Eh, lebihan nutur cai kedua. Kenyal nih. Dong campah-campah cai kedua ini. Bagian kéngkén. Tunas, tunas iwang, tunas iwang, bicara. Rawi iwang, bicara. Lucu dengan tuh. Betul, betul, betul. Aturan bener, beguling, beguling, aturan bener. Ampura Ratu Gedé. Nénten wénten beguling jam malam-malam sampun tutup. Men, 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 tuh mas-masan cainé aturan bener. Enak banget. Siapa nggak mas? Eh, ini lu. Ada mas, ini lu. Adi. Ada mas. Mana? Kenal. Ingat nih, Bang, ya, Bang. Itu kawan. Nang udang batis. Batis pecokor. Nanti kakaknya, Bang. Ya, Bang. Balik, balik, balik. Ya, Bang. Aduh. Bébék maon gelah sepuh. Dong sing mat-mat cai mulai tuni. Nyanén gelah. Jak macem-macem. Kéné semono, balik pén pidan gelah manten. Eh, eh, Mas Bagong ya. Eh, yang Apa ini yoyo celak tuh? Lama tepuk. Saya kan? Wéh, suwun, suwun. Wéh, tuh. Héi! Héi! Ya. Yén cai tundén waktu ngiring Ida Dogong, dong kéné laksanaan cai né. Matiang, Ji, matiang. Bang, Bagong, nak. Besik lagi, Bagong. Jangan utup. Ada yang menyah. Nyah saja. Lele, lele, tuh. Cai itu tadi tanah lagi. Ampura, ampura, Gusti Patih, ampura. Oh, mana tiang wau sareng nyaman tiang kisen, dah wantah apan raket rumakat niki sareng alih. Sakadi ring satua Ramayana tuh. Yén ten wénten Rawana né jelék cara iya. Ten atep Rama sareng Sita kénten. Ci. Eh. Yo, jiman sabun boleh. Bukan karang mori kan, Bang? Ada. Eh, ayo dulu. Bro, dia mesti pakai apa? Artiné jani, menyut, nyujung kadi di aku. Eh, kénten. Demen. Eh. Wong lu. Bagus. Oke, Paman. Eh, eh. Ya. Dong wasit sih. Biar suba nyak raket makan itu nih sama alih. Ampura dumun niki nggih. Niki puasé menjrek niki. Bukan ada lagi. Sajane apa nih? Song Cina. Nang, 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 uyungi Pak Haji. Nggih. Nggih, nggih. Nah, Pak Haji. Nggih. Lah. Bagus. Nggih, Paman. Yén sampun kadi asapuniki, pastika Sang Nata luwih. Oh, ketawa sang mekar. Ada atur, Paman, anak jelas. Kémawon puniki, Dwagung. Purun titiang matur ring Sang Palungguh Tengger. Unduk apa to, Paman? Ida Rakan Cokor Déwa, Ida Radén Jaya Palungguh kari nyeneng ngrika ring padukuhan. Yé. Yé. Ini ada depan, depan apa sih, nih? Paman, dong, dong dumun, Paman, ngatur. Kari nyeneng ngrika ring padukuhan. Sik, sik. Nggih. Sing buung dadi raja. Aduh, jan. Kan aku buung dadi raja, jan buung jadi camat. Tiang buung dadi Pak Kabupaten. Aduh. Duh, buung rapi banget. Kéngkén jani, Paman. Lalu, Pangeran titiang usaha. Ada jalan. Yén sampun titiang mulai kedaya pastika Dwagung dados. bareng, sing pocol, paman jani patih gelah paman. Mapan pejalan aji né dah aku kuat saja. I Déwa jenek di Karang Kepatihan, ngrastiti pejalan aji né. Oh. Kéngkén kéné paman jani. Mangda digelis kawéntenan Ida Raka Cokor I Déwa. Inggih. Mapidabdab ring Cokor I Déwa. Lah, kurang anu. Mapidabdab. Oké, to. Jani, sin, sin. Nggih. Nggih, gelah. Nggih. Paman, gelah kal sekar kuman. Pang sida gelah ketemu ajak beli gelah. Ya, Bung, nang ujang ya, Bung, mau baru-baru, tapi keluar. Saja-saja sap mikir Déwa, Adi. Adi jenek menang malu di Karang Kepatihan. Beli lakar kepenujuan. Kocap belen beli Radén Jaya Perwira nu nyeneng. Terus nang jago mau mandi. Ya, walau jago ngampun, nang jago nakal, ampun, nang jago sudah kanan, sudah kiri. Adi Ayu, do Adi sumanang saya, tresnan beli marep I Déwa diri. Mabatur buah, kasih tresnan beli marep I Déwa diri. Tapi mabatur buah. Mau mesik, Adi. Yang pada semua durus jago memargi. Lah, sebab itu, Adi menang di Karang Kepatihan. Aji, mara tiang mama teman-teman jadi tiang bawa kalinya biasa. Né jani mapan. Aji sané mau usaha. Dong Déwa ngrastiti di Karang Kepatihan. Kéngkén pejalan pang sida nurut pejalan Aji. Tresnan ngiring, Bagong. Tresnan ngiring. Nah, jadi ngrastiti Déwa. Né jani misi kedeh jago ké. Madéngan guminé dini di Martapura. Yén sing pragat, yén sing mejah, sing agung adané. Nah, panjang benyah, datak lidak. Pang sida ngwales. Kéngkén sakit atin yang. Mirip kan? Aduh, né sing cocok, kan hitung-hitung agungé. Pang saja do kakuk-kakuk, mirip sing cocok, mirip kalah tampi, kéné yang ada agungé kéngkén. Aduh, mirip tulak, jadi agung. Wah. Yén sing pragat, yén sing benyah, sing agung adané. Iku. Betul. Aku. Suba limang dina mémé kalawaning bapa sing san ngelah sebeng kaping budi. Kéngkénang beli madaya buka jani. Kéto suba sayang tresnané rerama. Jani ia sebeng. Bénjang ia bengi. Nak suba luung sebeng mémé ajak bapa. I mémé kalawan bapa suba maan makenyem kaping telu. Suba, yén ento sanget rama. Nah, mugi wastu ja, taksih mapenuh mémé kalawan bapa, masemu sebeng kapining beli kéto masih kaukudan. Jani kéné saja. Lanturang paginané raga. Mapan rerainan liu masih, né mani bikuan ada rerainan, lan jani alih masih lu ngalih bunga dini. Beli ja nglantur ngalih né. Nah, jalan. Kalau ada kunci, ya, gitu. Lo. Ma? Li. Jani bareng ngalih mbok. Ngalih sarwa bunga-bunga lanturang di mapan rerainan liu. Ini dia ngajak di dalam, di dalam madan ngalih. Oh, iya. Coba mapan beli ada kedimaan bunga. Hah? Kalian yang bunga dia biar lapor, ya. Masih kamu lagi, masih mau main jalan. Kalau ingat adéng-adéng pang sing kanti mesret beli dulu, nah. Nah. Beli ke jalan. Jalan. Pang sing énggalan penai. Ngalih bunga. Saja, apa pang sing énggal ngrepek yang bibih mémé mamunyi lagi ngalih bunga, orang ngalih bunga. Ayo, Bang, ayo, jalan. Adi kéto sebeng, Mbok. Lu bawain dulu, Maya, Mbok. Kéto, uling tuni, uling tiang sumu, Mbok. Kéto ngajak Bli Madé, kénkén. Mbok. Nah, kéto sanget né biin, Mbok. Lan jani pang sing énggal tengai. Jani alang balik lah kali, Mbok. Masih ngopak ajak mémé? Pucuk dicita, pulang tiba. Biasa busuk ini ngocang, Mbok. Apa ini tengah alas yang ngedong sama? Wéh, doang, Ci, mau ini, mau, Ci, coba, Ci. Oh, tuh, oh, tuh, tinggal, tinggal, tinggal. Wah, Ci, gitu. Saja. Main-main di tengah alas itu nih. Ih, cowok, cewek. Hei, kondén masandal suba makenit. Ayo, ngerti nih. Kondén beli kenal suba genit ngajak tiang. Ndak sopan tau. Sip. Apa alasan? Cina apa? Cewek. Halo. Bencong. Hei. Duh. Eh, bahasa Inggris, eh, situ. Aduh, dalam turun, dalam turun, jangan, jangan bisa dia tuh. Apa makan? Ini mau ngopo dah, kayak teman. Wih. Ya, luang manisnya berdua aku. Aduh. Dadi beli nawang adan iluh lho. Adan tiang. Adan iluh. Adan tiang. Luh Sekar. Oh, Luh Sekar. Mana, mana bensin itu? Anu nih. Kon. Kon nih. Anu nih. Ah, bener. Anu nih adan Luh Pandan. Oh, soroh sana. Eh, apa lagi? Soroh sana. Tadi? Pandan Wangi sih, Luh Sekar. Ida Sekar. Gila, gila. Gila Pandan Wangi. Gila Pandan Wangi. Ganti adané. Tapi itu Gila Begawati. Aduh. Orang tak tahu. Lo. Lo, beli ngorahin Gila nah. Bedi-bediin balé sound desip. Ada sih. Wah. Sing mamunyi. Aduh, yén gua belah man ngerayu, sinah lélon. Wéh. Gila Pandan Wangi Déwa, beli cutetné demen ajak Gila. Udah poin sih, udah poin. Bas mara iraga kecium. Jeroné orang demen ngajak tiang. Nak kéngkén sejatiné jero? Ih, sing tawang gelahné. Ning, ning, mirip tuh. Gila, mirip sing nawang. Nyén sujatiné beli? Beli wantah calon raja ditu di Mertapura. Oh, pas. Hei. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Sing pelih ban tiang ningeh, ah? Apa kena orang dia tadi? Calon raja. Hello, sorry ya, sorry. Mara calon raja, C A C L O N, calon raja. Yén sing ada buktinya, jangan memberikan kata-kata saja. Eh, adi calon rambut meser. Saja mara calon aéng ban ubat abit. Yé, né lagu mi ngawak pemunyi. Sin, sin. Harga diri lah, né. Harga diri jatuh nih, gitu. Gila. Bén cepok beli matakon marep Gila. Gila nyak apa sing ajak beli? Yén nyak orang nyak, yén sing orang nyak. Pas. 100. Pas. Ampura, Ratu Agung. Yadiastun Ratu madan natab, wibuhin antep Ratu. Cutet titiang nénten ngiring, Ratu. Yé, dah, yé, sing, gimana? Sin, sin. Yé. Tugas kéné jani. Rayu yu, rabadang, rabajang, rabangsa. Rayu ya sing nyak, jak paksa. Arah, ya, ayo. Wéh, Mas Angkol nih. Hei, hei, Mas Angkol nih. Wéh, hei, nyeci, nyeci. Cacat aja panjangan. Eh, iya, cacat tuh. Tadi, Bang. Yo. Paman mara, Paman Teguh. Niki Gusti Patih, campan lemo niki. Meneng Cokor I Déwa panggihan titiang. Muputin wong tua. Yén mula kéto, ragané nyén Paman. Nih, bisa kalau Déwa. Hei! Uli makelo ban waké ngantos nang melakat. Ai, ngentuk-ngentuk, eko dayané aku kan. Dong, daya corah kéngkén ka jalan cai dini. Dong kéné, yén cai né. Yé, cai sing nawang gelah nyén. Nyén. Gelah calon raja di Mertapura. Wéh, badak mara dadi calon né cai suba ngangkang kéné. Oh, paling kosong kabeh dengan anu. Ida kena si bejang. Kéngkén yén cai né. Paman, raga, raga. Jelema cenik lebihan kerepet, lebihan tutuh. Yo. Nah. Yén luung lakar bangga nas dadi. Cai nagih matiang waké nah. Kénkén ja nyet cainé. Waké sing lakar pilih. Dia lebihan raos, cai wong kuda. Jadi wong cek mati jadi. Ayo, jangan, jangan. Tombék, man, nyatur, yo. Ah. Gua ngerasa uban cai. Jago. Kénkén, Paman. Mangdané nénten ngidon mamatiang wong tani. Men kénkén ja Paman jani? Apané ring tengah ngalas? Aja. Panggiang i macan. I singa, mespes nak kula. Kéwala. Sambaten diri ring jujur, yang penting apa? I Patih Agung matiang lagu. Bangun. Eh, tinggalin. Adi rasa joh mirip suba i déwék majalan. Maseserep ka désa-désa, adi rasa sakéwala tondén ada cihna suécan. Bakal manggihin di Déwa Agung terus. Sakéwala sing yén i déwék. Yan suba ada usaha, pasti bakal aturang déwék. Urip tengahing alas, majalan paling melah. Adi rasa di tengahing alas, mirip ada buron, tapi di entik-entik. Mirip lempuh. Adi rasa lén prabawan anak alit. Nyén mirip sujatin ini. Sing jadel nén, Déwa Agung Putra, Déwa Agung. Dados kali asam. Dados kadi asapuniki kawéntenan paripurna. Cecek pasranten pangeran. Dados nuwun Déwa Agung kapuniki. Titiang puniki wantah pianak wau. Lugra, lugra Déwa Agung. Menawi Palungguh Cokor I Déwa nénten uning. Titiang boya ja wénten tios paman druwé. Pangabih ring jagat Martapura. Ngiring alon-alon matani, matani. Mangkin, mangkin, mangkin. Sira menawi ngawé, ngawé kadi sapuniki kawéntenan Palungguh. Titiang kabayang-bayang, Paman Agung. Di Paman Agung. Eh, di Paman Agung, di Agung lah. Pang sida ja. Agung mading ngadeg. Kemudian jero. Ring jagat Mertapura. Né jangah beli né. I Madé Segara né. Udah anu mau aku aku ayo anak né. Beli. Yén, yén, yén. Dadi beli Bramantya dadi tetep tapi anak. Sakéwala ningalin beli. Kalau ané anggon, ané anggon beli pianak sing jadeg. Ci kena bukti murdané jagat di Mertapura. Sing jadeg lén Dwagung Putra saking jagat Mertapura. Kumoné sampun. Kumoné sampun, kumoné sampun, aduh, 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 aduh. Inggih. Wong beli kematian. Aduh, sing banget ya. Ya Allah. Bapa kelawan mémé sing pantes kebo kéto. Mapan bapa kelawan mémé nemu pira titiang urip. Lugra, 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 lugra. Menawi bari kuwi gari pikayun Palungguh Cokor Déwa, sangkaning atur piuning titiang. Sané mangkin Bagus Putra, pacang atur titiang lunga ka Korea. Itu masih keluarga, pacang megelah. Abang sida nanas kuning, sida cumpu. Hampir ka Korea. Baik, baik, baik. Bang, Paman anu, mun kéngkén pajalan Paman anu. Wéna, nyén ané ajak Paman tangkil kapining gelah. Lugra, lugra matur sisip Ratu Dwagung. Sangkaning suéca, suéca Sang Hyang Widi Wasa. Sida raris titiang nagingin pikayun Palungguh Cokor. Sané mangkin lugrayang aksi-aksi dana. Niki sampun puteran Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten tios Radén Jaya Prawira. Nénten malu, Paman. Pemuda Paman bani ngangkatin anak lanang ini punika putra. Lugra, lugra, matur titip titiang Ratu. Indayang aksi Ratu Agung. Kalung sané anggén ring anak alit niki boya ja wénten. Maka cikena murdaning jagat Mertapura. Indayang aksi. Bang, mirib Paman suba nawang. Beneh cara Paman. Né sing kena lén wah, wah, wah. Beneh Paman. Kalung ané anggén sing kena lén wah, andal-andal dini di puri Mertapura. Né mulané madan kalung manik gelis. Nah, Paman matur, kéngkén Paman kacunduk pakai pedang lah. Lugra, lugra, lugra. Rikalaning titiang maseserep ngrereh Agung Putra. Panggih titiang Agung Putra ngelempoh, ngelempoh ring tengah. Manut baos, kebayang-bayang olih ipun Patih Agung Ratu Agung. Coba Paman Agung. Paman Agung yén kurang apa nih? Mang, mendingan ben ajak Paman tangkil kapining gelah. Bro, bro. Diwerda. Lan matur diajeng Agung. Nyalin genah beli matur. Nah, sing matur. Nawang titiang Agung Lingsir. Yukti titiang sané ngemban anak alit. Aduh, titiang pianak. Indayang aksi. malih inggih puniki Sang Maraga Prameswari. Nénten ja wénten sios wantah saking jagat Candra Buana Dwagung, dumun titiang kasayut, mangda anggén titiang pianak. Ampura, ampura titiang. Inggih yang asing katakan, niki wantah putran Palungguh Cokor Déwa saking jagat Candra Buana. Cening Ayu, kéto masih Cening Bagus. Lunasin ampura ibuné. Riantukan mara cening sida kacunduk sareng Ibu lan Aji. Lugra, lugra, Dwagung. Menawi sampun raris manunggelang riris kadi semangkin. Dwagung Putra taler sampun raris kepanggih samalih kasuécan duéné. Dwagung Putri saking jagat Candra Buana taler sampun. Menawi Palungguh Cokor Déwa lali, duk sané riin anaké alit maka kalih sampun raris kajatuhan. Mangda sida raris. Sané mangkin yéning dados tunas. Ledang lanturang, mangda sida masikian lanturang upakara mawidi pidana. Hah? Genah buka apa, Pak? Yang bagus. Sadurungé Déwa madeg ratu dini ngentosin linggih aji. Wenang Déwa nglaksanayang upacara pawidi widanan. Semeton. Sadurungé raris nglaksanayang upacara pawidi widanan, wenang raris Déwa matut ring aturan agung, di Paman Agung. Kénkén yo. Lugra titiang Aji Agung. Kénten dalem Ibu. Yén kadi asapunika tiang wecanan Aji, titiang pinaka putran Aji, titiang wantah sing. Kemon ledang pisan aku kepametan titiang. Eh? Wéh, niki Déwa suba manajah-ajahan ditu di padukuhan. Malajah Déwa lantas tekén saruaning pepurun, malajah tekén saruaning prani. Tuh, mula patut anggén Aji ngentosin linggih Aji. Dumugi raris. Prisidaning Déwa linggih dini dados raja ring Mertapura. Mawastu raris jagat ring Mertapura, sida jagat kerti. Baik, Bapak Ibu hadirin dan para pecinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan.